Den un otro informe, lider di fraccion di AVP ta kere cu mester por institucionalisa dialogo social. E ta partidario di esaki. Algun dia pasa e parlamentario a conta nos cu si neglisha dialogo social, esey ta igual na neglisha union y e no ta mira espacio pa esaki. Gobiernonan no por impone decisionnan di peso, mester busca consenso pa henter un pueblo, henter e pais carga e decisionnan aki. Parlamentario René Herdé ta kere ku tur polítiko den nan kurason sinseramente lo ta di akuerdo ku e modelo di diálogo sosial. Pero esei lo ta un mundo ideal. Oposishon den Staten en todo kaso hopi bia a kritiká e diálogo sosial. Pero lo ta grandi si oposishon, partidonan di oposishon bisa boso kiko nos kier e tambe. Partido avp lo kier wak diálogo sosial instituí. Institucionalisa como e forma cu den e pais aki, den un forma democratico, cu participacion di tur gremio, nos ta tuma decisionnan ariba asuntonan grandi. Ora oposicion critica e validez di e dialogo social, kisas nan ta sinti cu esaki por bira manera un quinto poder. Si, si, e no ta bira un poder. Bo ta institucionalisa bo forma di goberná. Esta den konsulta, den diálogo. Bo no ta imponé, pero bo ta buska konsenso den e pais aki. E balor ei ta indeskribibel òf bo sa impagabel e gran e balor. Pero e no ta kita e responsabilidat di un gobièrnu eligí pa aktua. E no ta kita e responsabilidat di parlamento pa aktua, pa tuma desishon, pa aprobá òf desaprobá leinan. Eseinan no ta kita. Konstitushon ta masha kla. E parlamentario ta kere ku e desishonnan no por ta únikamente den man di esnan ku a gana elekshon. Pero bo ta bisa, No, durante henter e periodo di mi gobernashon, mi ta bai perkurá ku den konsulta Mi tuma desishonnan grandi. Diariamente gobièrnu i parlamento tin ku atendé un sinfin di kos. Esei no ta kita. Pero ora bo ta papia di direkshon di bo ekonomia, ora bo ta papia di kon direkshon di bo bo enseñansa, bo salubridat, kon bo ta reformá bo sistema di belasting, kon bo ta bai perkurá pa forsa di kompra keda fuerte, kon bo ta perkurá pa e kresementu ekonómiko keda den balansa ku kuido pa medio ambiente, Tur e kosnan ei, sí. E momentonan ei mi ta kere ku bo mester tin un konsenso mas grandi posibel pa karga, pa tambe den futuro bo bisa tene ki un un partido polítiko a disidí, pero nos komo pais a disidí. Diálogo sosial komo modelo ta yuda gobièrnu haña konsenso di e sektor gremial i trahadónan pa karga desishonnan di embergadura nashonal i ku por ta desafiante. Su balor agregá ta bai mas leu ku un gobièrnu polítikamente elegí lo por karga. Bo tin ku buska konsenso mas grandi, pasobra e no ta un desishon di un rato, e ta un direkshon, un forma ku bo pais ta bai wòrdu organisá. I e nan ta mas pisá mes ku un desishon di belasting. Pero un desishon di belasting den meimei di un krísis ta importante. Ora nos a tuma desishon di instituí e e penshun general pa tur trahadó den sektor privá, algu ku pa kuarenta aña largu nos ta papiando di dje den e pais aki. Ora nos a papia di, por ehèmpel, ku nos ta reforsá e seguro general pa tur hende aki na Aruba tin e mesun seguro. Ora nos a papia di e belasting, anto nos a bisa tene ki e belasting di politikonan tin ku subi na e mesun nivel ku pueblo. Promé ku nos bai hasi reforma ku por touch esun di pueblo, ta desishonnan ku no politikamente so bo ta hasié. Bo ta perkurá pa bo henter bo pais, en todo kaso gremionan importante manera doño di trabou, sindikatonan i gobièrnu bisa bo sa nos ta di akuerdo ku di e forma aki i direkshon aki nos ta bai i e balor ei bo no tin si bo tuma desishon sintá den bestuurskantoor bo so.